Haino hai lamsogo khajani lukurok nai tongnai joto viewers rokno The Voice of Tripura channel o. Tini haino hai tei kaisa sep kaham mankha khoroksa sikla, Tipra sikla khoroksano kok swngnani. Ang bono swngna thangmani hwnkha khe chini hasteo chwng nainai hwnkha khe drugs belai kheno lomsukha. Omoni swkangbo drugs no twi ang kwbangma chini borok rokno, sikla sikla rokno swngkha. Tini bo haino hai tei khoroksa sikla ang tini haino hai bo bai dadak sidak manlaini ang bono tak swngna thang tongo. O takhuk nang lamsogo chini channel o. Hwnkhe takhuk ang nono swngna muchungmani hinkhe nwng khna khna hasteo belai kheno drugs chawi chini sikla sikli rok thwi tongbaikha hinwi. Hwnkhe drugs hwnmani nwng tamo buchi? Drugs tamo kisa sai khna rwdi. Drugs mane ang buchimani mote hwnkhe drugs kaisa wngkha bithi, o drugs wngkha. Hwnkhe o drugs hwnkhe bithi phekjaknai tongo, hwnkhe tai jekunu, tamo sinai phekjaknai. Je obo jara tabuk bui chai, chai chakha, tma wngkha, obo hai khe borok rok nosto wngpai tongkha. O bithi wngkha bis gwnang bithi, drugs. Abo hwnkhe drugs hai da na? Okay. Hwnkhe tabuk tei kaisa kok hwnkha hwnkhe, o drugs bahai khe chini dophani bisingo yakbara khe Tipra dophani chini Tiprasa rok belai kheno drugs bai koboljakha. Hwnkhe bahai khe abo khoroksa tei khoroksa ni aro thangwi nai solo khna, bahai khe loi wng khna. Hwnkhe obo ek number point hwnkhe drugs je chanai ba dol rok bai baksa bisi tongkha hwnkhe, othoba dol bo podre pod dol tongo, kaham tongo, hamya tongo. Hwnkhe chanai rok bai kubul kha hwnkhe nwng waisa se yogwi mano, wainwi yogwi mano, waitham yogwi manya. Hwnkhe nwng poila chaphuru hwnkhe nwng tamo khe sai manya obo. Hwnkhe nwng aphuru to mungsa wngya nwng obo mungsa wngya waisa chama bai le nwng. Hwnkhe jara nwng chanai bai tongkha hwnkhe se nwng obo hai o nwng obo thangnai, sulunai nwng. Hwnkhe nwng obo chainai phuru nwng first puila chainai phuru nwng sai manya, hwnkhe second o wngkha hwnkhe je nwng obo dol rok bai nwng aphuru hwnkhe ekbar, duibar, tinbar chakha hwnkhe se nwng aphuru hwnkhe tei yakar manya. Nwng aphuru chaya hwnkhe tus tongmaya aphuru hwnkhe. Nwng chaya hwnkhe o drugs no nwng jokhon nwng chaye bui thangkha hwnkhe, nwng aphuru chaya hwnkhe nwng jekunu nini bwsak se khoti hinwi taisa. Nwng matha kharap phano wng mano, kobor phano wng mano, hwnkhe buino jolai phano mano. Hwnkhe nwng chaye ma tongkha hwnkhe se aphuru khe borokni wngmung san. Hwnkhe drugs loi wngmani hwnkha khe pal hamyani bisingtwi bo kaisa wng mano. Loi wngo, wngwi mano. Haiya hwnkhe le o drugs no dol rok charwya, hwnkhe sinijak borok rok bai ringjak ya, hwnkhe le o drugs ni tamo se sai se manya kho. Oh, hwnkhe pal hamya bai tongmani chaya haino kwlai na ble na? Pal hamya bai hwnkhe obo loge se tongna nangya. Loge tongmani chaya. Do, hwnkhe tei kaisa hwnkha hwnkhe pal hamya phano wngkha, jeske phano wngkha do, abo hai khe loi wngkha abo chwng sai manai. Tabuk tei kaisa kok swngna naimani hwnkha hwnkhe loi phano wngkha, bo drugs no chai khibkha. Bono to tei chwng hamri de mano maya sai maya hai diba. Hwnkhe tabuk kasunani. O drug no bobo hai khe kasukha hwnkhe tam tamo yapri sekha hwnkha hwnkhe o drugs je tabuk kobolwi tongmani yakni chini sikla sikli rokno chwng chamani yakni chwng bono kati ri mano. Tam tamo lama to nwng tam tamo uansuk. Bo hai khlai khe hwnkhe drugs ni yakni kati mannai. Obo khai, obo wngkha khe drugs no kasonani lama wngkha hwnkhe jera ang bujimani mote o hwnkhe. Buma bupha ek number nijini bwsa tamo khai tong. Porei phano tongtho bung sudu porei mo mungsa tongya bung. Bung jekunu khai mano nwng sudu drugs ni bepar o hwnkhe buma bupha nijini bwsa je jaga no bara nogo no tong porei tho, nogo phano tong porei tho. Hwnkhe buma bupha ek number care khainai nango. Hwnkhe ek number o je borok phano chai tongkha hwnkhe bono bui siya se kwrwi. Parani borok phano wngthu, dol phano wngthu, borok sai mannai. Hwnkhe omono kasonani hwnkhe bung obo drugs bo borok le drugs chao hwnkhe o borok saboni thani pai. Saboni loge thang chai tong bo. Omono nang obo care khaina nangnai. Hwnkhe 3 number kok wngkha hwnkhe o drugs boroni phai. Sabo phal tongo. Obo borok bo manmani bagwino chao, manya hinkhe phalnai kwrwi hinkhe chanmaya. Nije swnam chaya le bo ba. Hinkhe nini kok hwnkha khe je drugs no phalwi tongnai. Smuggler phano wngkha, eba kebo kebo phano twi phalka phatani phano hai de ba na. Hwnkhe omo hai khe je phalnai rokno se puila romwi nai, romwi nangnai. Borokno arrest khe nangrw, borokno kasuna nangrw, haino kwlai na ble? Nwng sanai mani abo wng na ble? Okay. Hwnkhe bongno kasukha hwnkhe to supply sing khe borok pai chanai ba na? Borok pai chanai, borok mansa manya khe borok chanani, borok bor phano tongtho, matha kharap phano tongtho, hai phano chanani se mansa manya khe borok mannai. Hwnkhe tabuk nangmani hwnkha khe lukurokni bisingo o phalnai borok sabo phal biyangni phai, abono kasulaina bagwi abo nwng sesung da kasui mano naki nwng sabno kasurina muchung? Manya bo. Je parani borok, club, je kunu obo borok se phalo, o borok se chao hinkhe phalaino sai manya khe chanaino sai mankha khe chanaino no ma romnai age. Chanaino rommani pore o chanaino sungnai nwng borok pai. Hinkhe boroni man nwng o bichino. Omono sungkha hinkhe bo bo yogya ma sanai. Kha ang oro jaga se paio, oro jaga se nao hin sakha hinkhe. Aphuru hinkhe o phalnaino ma mwthaknai. Okay, okay. Abo to public bai si mwthang manglak. Sorkar no nwng tam hin, police rokno tam hin nwng? Obo bo police rokno bo chini obo government je kunu matang khai tongnai rokno bo, obo rokno bo chwng joto pal khe no ma romnai. Public plus police prosason twi ni. Abtwi hini wansuk tei nwng hai da? Okay, nono belai belai hambai nwng chwngno oro kok sana bagwi jora rimani bagwi. Takhukni mung tamo kisa sai khna rwkhe hamnai? Aini mung khe Arun Joriya. Okay, nini kami hinkhe? Aini kami hinkhe Korbok. Okay, nwng bwswk rwngmari tong nini? Ang BA complete khaiwi tabuk Tripura University ni leave khai tongo. Okay, belai belai hambai nwng tini dadak sidak ang bai khe kok swngjakmani o kok philmung nang rwmani bagwi. Nai tongno lukurok nongno haino hai hambai yapharo nai tongmani bagwi. Nong nai tongdi chewi chini o pandano chwng thinango dal bidalni chini bororokni tonghal eba chini laibuma eba chini kwmajak dal bidalno tubui chwngno bwskango tubui tongo. Norok chewi nai tongdi chini o channel no, belai belai hambai. Hambai. Hambai.